Televidente, bon nochi, bon bini den edishon aki di E-News di Energia TV. Mi nòmber ta Sharnice Alexander i mi ta presentá pa bo edishon di awe djamars, 4 di yüli 2026. Un saludo kordial na tur esnan ku ta sigui nos riba nos diferente plataformanan sosial i tambe via Bos di Boneiru. Na kontinuashon, e titularnan. Segun Eric van de Burg, gobièrnu hulandes ta enfoká riba solushon i progreso pa Selibon na Lagun. Señor Ramoncito Boy ta distansiá su mes for di UPB i ta pidi un plan pa dolónan di pueblo. Mi Baranka BV a pidi pa desaroyá Karpata for di aña 2012. Bonerianonan mes tin kapasidat pa desaroyá Boneiru. Staatssecretaris pa Relashonnan den Reino, señor Eric van der Burg, ta na Boneiru. E sekretario a hasi un bishita na fasilidatnan di web Bonaire. E bishita tabata pa e mandatario komprondé mihó e desafionan den e produkshon di awa i generashon di elektrisidat debí na kresementu di e poblashon. Ik was onder de indruk van hoe technisch goed het allemaal gaat bij WEB. En waarom ging ik daar naartoe? Omdat natuurlijk voedsel, water en energiezekerheid buitengewoon belangrijk is. Dat betekent dat we ook moeten investeren in verduurzaming van de energievoorziening. Zorgt ook voor dat het daarmee minder duur kan worden, want de prijzen stijgen natuurlijk voortdurend. En bij water, ja, geen mens kan zonder water, dus het is belangrijk dat we zeker weten dat er genoeg water gemaakt kan worden om ervoor te zorgen dat iedereen op het eiland ook voldoende water krijgt. Nou, daarin ben ik behoorlijk gerustgesteld. Er moet veel geïnvesteerd worden nog de komende tijd. Maar als ik zie hoe men het hier op orde heeft, heel goed. We hebben, of beter gezegd, de nieuwe coalitie in Nederland heeft in het coalitieakkoord opgenomen 30 miljoen om de bestaanszekerheid op Saba, Statia en Bonaire, om die te ondersteunen. Dan gaan we in augustus gaan we daar besluitvorming over doen bij de begrotingsbesprekingen van het kabinet. En daarin zal zowel connectiviteit belangrijk zijn, speelt ietsje minder op Bonaire en iets meer op Statia en Saba. Maar daarin zal ook energievoorziening, water, internet, al die zaken meer zal daar een belangrijke prioriteit zijn. Nou, ik heb gesproken met de bestuurders, dus de twee gedeputeerden en de gezaghebber. En daarbij hebben we stilgestaan bij een aantal zaken. Onder andere is het punt van de prijzen als het gaat om energie, internet en water. Maar ook als het gaat om het openbaar vervoer. Wij geven natuurlijk als Nederland aan Bonaire al een aantal jaren geld om ervoor te zorgen dat hier ook openbaar vervoer gaat rijden. En dat heb ik ook vorige week nog tegen de media gezegd. Ik vind het belangrijk dat zo snel mogelijk Bonaireanen gebruik kunnen maken van het openbaar vervoer. Dus dat was een nadrukkelijk onderwerp. We hebben natuurlijk ook stilgestaan bij de bestuurscrisis die hier is. U zei het al, er zijn nog maar 2 gedeputeerden in plaats van 3. Dus nou, er is nu de 21ste, zeg ik uit mijn hoofd, weer een vergadering. Laten we hopen dat dan het bestuur weer op sterkte is. Want er moeten nog een hoop zaken gebeuren. Sekretario di Estado Eric van der Burg a deliberá ku Kolegio Ehekutivo tokante krísis di shushi di Selibon na Lagun. El a enfatisá riba importansia di implementá medidanan a korto plaso pa aliviá huma i rísiko di kandela pa habitantenan den bisendario. Maar ik heb geen oordeel over de bestuurscrisis als zodanig. Dat is echt aan de eilandsraad en de kiezers van Bonaire. Dat heb ik ook niet als er iets speelt in Amsterdam of als er iets speelt in Rotterdam of als er iets speelt op Saba. Dat is echt aan de politici hier. Tegelijkertijd is het natuurlijk niet goed dat we zoveel wisselingen de afgelopen tijd hebben gehad in het bestuur. Want er moet een hoop gebeuren. Ik heb het nog niet genoemd, hè, Selibon, alles wat te maken heeft met waste management. Buitengewoon belangrijk, dus er moeten nu echt stappen worden gezet. En daarbij heb je gewoon een volledig goed functionerend bestuur nodig. Nou, er spelen natuurlijk een paar dingen als het gaat om Selibon. En dan met name de landfill. De eerste is natuurlijk de plannen voor de langere termijn. De huidige locatie moet dicht. 2028 moet er een nieuwe locatie gekozen zijn. En dan moet die nieuwe locatie klaar worden gemaakt. En daarvan is het wel duidelijk, en dat heb ik ook laten weten. Tempo, tempo, tempo. Want ja, het kost nog wel tijd om dat te regelen. En tegelijkertijd hebben we natuurlijk ook te maken met dat de huidige situatie op de landfill niet op alle punten helemaal op orde is. Ja, het afval wordt nu afgedekt, dat is heel erg goed. Er is geïnvesteerd, bijvoorbeeld als het gaat om de asbestverzameling, of als het gaat om het afval van het ziekenhuis, wat op een andere manier even, hoe gezegd, opgeslagen moet worden. Er is natuurlijk het grote probleem dat alles afgevoerd moet worden van het eiland. Dat maakt het niet alleen duurder, maar ook ingewikkelder. Maar er moeten echt nog stappen worden gezet, dus daar hebben we ook stil. Komo siudadano preokupá i no na nòmber di UPB, señor Ramoncito Boy a lansa krítikanan fuerte riba kon UPB ta manehando gobernashon, un desaroyo ku el a vigilá pa basta tempu. Señor Boy a deklará ku e situashon riba e isla ta eksigí un bista krítiko for di e siudadania. Su manifestashon a bira un tópiko di kombersashon den polítika lokal, konsiderando e peso i trayektoria ku su opinion tin den e komunidat boneriano. En bèrdat no awor aki, tin basta tempu kaba ku mi a saka mi krítikanan den e forma ku UPB a tuma e responsabilidat pa gobièrnu i pa Boneiru. Elekshon pasá a bin pidi mi pa mi duna un man pa wak si por a salba manera UPB ta bai. Mi kurason i mi stimashon pa UPB a pone ku Karel Visser ku mi nos dos a para tras e partido i nos a yuda pa e partido a bolbe subi i yega na un nivel. Kiko a pasa? Elekshon a pasa nos a tende di no hende nunka mas. E durante di henter e temporada ei di tres aña i mei ku a pasa praktikamente no tin ningun kontakto entre ami ku UPB. Bia pasado informashon di gobièrnu mi tabata krítiko di e forma kon nan tabata traha gobièrnu, a rabia ku mi, a yama mi bieu, a bisa mi kiko, mi ta orguyoso ku mi por a yega e edat ku mi tin, pero finalmente a rabia, a mandami un karta bisa mi muf un banda laga pa e hobennan òf nobonan disidí. Dus pa mi ta kla, dus fe tempu ei ami no ta konsiderá mi UPB mas, awoke ku mi ta papia ku bo, mi ta papia ku bo komo UPB, mi ta papia ku bo komo un siudadano boneriano ku tin preokupashon pa e lugá. Bo por kore ku mi for e partido, bo por yama bio, bo por hasi tur kos, pero bo no por kita e stimashon i i forma ku mi tin pa sigui bringa i papia pa Boneiru te dia Dios bisa mi te kinan pa yega. Ke men ku mi ta kontentu? No. Kompletamente desapuntá kon e grupo nobo ku tin UPB último añanan a aktua ku pueblo di Boneiru. Despues di e karta di MPB pa frakshon di UPB, señor Ramoncito Boy a duna di konosé ku gobièrnu a kai ofisialmente. Señor Boy no sa e motibu pakiko diputado Joselito Statie a retirá. Segun Boy e gobernashon ta pegá te dia 21 di yüli pa un reunion di Konseho Insular. I el a sentensiá ku e temporada te elekshon aki ta pèrdí kaba pa un gobernashon stabil. Mi no sa sufisiente pa mi duna un opinion presis den e kitamentu, pasobra Joselito mes a bai si, no? Pero el a bai kaminda nan indik'é ku nan no kere mas. Anto mi ta tende asina tantu opinionnan, mi a kaba mira di bo awor ei ku finalmente MPB a bisa ku e ta Legumai gobièrnu, esei ke men ku awor aki gobièrnu ofisialmente a kai, esei ke men ku ta kuater hende tin ta wanta e gobiè e diputadonan ku tin na e momento aki, ni koalishon mas, pasobra a bai e gobernashon e dos diputadonan, nos tin ku bai mira kiko señora Salma Silberi ta hasi, anto basá riba esei mira kiko ta bai keda. Nos a comprende cu UPB a yama un reunion pa scoge diputado mañana ocho dia. Ta para nos di para wak paso no hende sa nada, dus para bo di para wak kico ta bin atrobe, cual sorpresa nos lo haña nos cune atrobe. Pa mi bisa francamente, pa mi nada ta cay como sorpresa mas. Tur locual cu a pasa den e ultimo añanan aki, ya, Kualke kos ku bin pa mi ta lokual ku, laga mi pone asina aki, ami no ta mira mas djawor aki pa elekshon di mart. E temporada aki ta pèrdí kaba. Nada no por drecha mas den e temporada aki. Mi ta mira i mi lo hasi mi bèst pa di elekshon ku ta bin pa futuro, ku por bai bini un kos na òrdu, na drechi, ku por pone Boneiru bèk na un forma drechi riba pia. Úniko kos ku mi por bisa pueblo, semper den pasado pueblo sa skohe, no pèrdè speransa nunka, keda semper ku fe i speransa ku lo yega e dia ku Boneiru lo para bèk. Boneiru no malu, laga nos ta franko, pero Boneiru por tin muchu mas forsa padilanti i ku Boneiru no tin liña, ku Boneiru no tin guia, ta gewoon Un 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 kochi galiña bo a bieto recuerda cuai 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 bula bula ta un cos asina y nos tin ora aki no tin un liña ta aki nos ta bay dicon nos ta bay akinan pasobra nos ke tal nos ke tal nos ke tal y nos ke yega ayanan esey no tin basta tempo caba ta pesey bo ta e rotzoinan cu ta pasando aki. Señor Boy a mustra su desakuerdo ku e struktura aktual, indikando ku niun hende no sa presis kiko ta e ròl di e señora ku ta fungi komo lider interino di UPB n'e momentunan aki. Segun Boy, pa logra un mihó Boneiru di mañan, e prioridat mester ta pa traha un plan real ku ta enfoká riba nesesidatnan i dolónan di e komunidat, en bes di keda pèrdè den asuntunan interno di partido. Pa mi bisa frankamente, mi ta wòrdu invitá na diferente kos. Dikon nan ta invitá mi, mi no sa pasobra nan mes a kore ku mi kaba, pero mi mi no sa nada di UPB, mi no tin nun kontakto ku UPB, dus mi sa. Wak, dia ami a tuma partido over, a tuma mi dos aña pa mi a reorganisá partido, organisá, atendé i bisa taki nos ta bai. Awor aki un señor a bira lider interino ku no hende sa ni ta kiko ni ta kon, un tin un liña, un tin un tin nada, un tin preparashon, bo ta mira ku tur kos ta bai pa loko, no hende sa kua ta e ròl ku nan tin den trabounan ni di gobièrnu ni di polítika, ta bruha nan den otro. Dus mi mi por bisa bo e kos ta bruha mi ta spera ku e lo klaria pasobra mi stimashon pa UPB ta no tei ke men mi stimashon grandi tur hende mester por komprende tei mi desapunto tambe tei mi ta spera ku nan por dreche na òrdu pa e por lanta bèk anto mi tin problema di ta UPB awor aki ami di kurason mi ta UPB pero mi a distansia fi lokual ku ta UPB awor aki pasobra e no ta Lo bisa mustra e locual cu papel ta bisa ke lo mester ta. Politico t'ey pa sirbi hende, pa sirbi pueblo. Como bo sirbi pueblo? Ora cu bo sa ta ki ta pasa den nan y kico nan mester. E weekend aki bo ta mira mi preto manera mi ta aki, m'a traha henter weekend na cunucu, hala waya, claba, kico etcetera. E hendenan ku ta huntu ku mi òf ku a bin pa plama grijs etsetera, bo ta tende e dolónan ku tin, un tin trabou, falta kiko, un tin kiko, un tin kua. Dus ta riba eseinan bo tin ku basa na unda bo ke pa Boneiru bai. Pero den tur e diskushonnan aki te ainda mi no a tende ningun hende bisa ban traha un plan, ban traha algu pa e mihó Boneiru di mañan. No, ken ta bira diputado, ken ke kiko, kua hasi kiko. Ta un pleitamentu konstante sin un liña na unda nos ta bai. En tin nun hende maduro den e grupo pa dirigí esei. I esei ta nesesario. Tempu a kambia, no? Bo bo no ta logra e parti di lider di barionan fásil manera ántes, pero el a kambia di un manera ku el a bira mas fásil. So bo por krea gruponan tambe via bo telefòn, basá riba eseinan bo ta atendé ku nan. Mi no por bisa bo ku nan ta hasié si òf no, pero si bo ke logra, bo mester sa kiko ta biba pafó pa bo por krea un plan pa mehor'é pa e hendenan. Si bo no sa i bo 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 henter bo forma di pensa ta pa haña poder, haña posishon, krea posishon pa bo ku hendenan rònt di bo, Bo ta faya i ora elekshon yega bo lo ripará. Televidente, n'e momentunan aki nos ta pidi bo atenshon pa informenan polisial. Djadumingu 12 di juli alrededor di seis or di atardi a detené un hòmber di inisial CERH di 50 aña di edat na kaya Aripuana pa maltrato ku un arma. E sospechoso a maltratá un hòmber ku un obheto. Ambulans a transportá e víktima pa hospital pa tratamentu médiko. Investigashon den e kaso ta kontinuá. Den oranan di meinta di djadumingu 12 di yüli, Polis a tene kòntròl di tráfiko na dos sitio. Ta trata di un kòntròl na Kaya Internashonal i e otro riba EEG Boulevard. Durante e kòntròl a para i kontrolá total bintitres vehíkulo. A duna kuater but pa e siguiente violashonnan, dos pa manehá sin reibewijs bálido, un pa manehá sin seguro bálido, un pa manehá sin faha di seguridat bistí. Kòntròlnan di tráfiko ta kontinuá. Den oranan lat di atardi di djasabra djesun di yüli, Meldkamer Sentral a risibí notifikashon tokante molèster di hóbennan riba fatbike na altura di un parke di mucha na Playa Pabou. Despues a drenta otro notifikashon tokante molèster di e mesun grupo di hóbennan na altura di Parke Wilhelmina. Na yegada di polis, e hóbennan no tabata na e sitio. Di forma proaktivo a para i kontrolá diferente hóben ku a topa riba fatbike den e área. Ademas, a papia fuerte ku tur riba nan komportashon i pa pasa e mensahe pa otronan. Durante kòntròl di un fatbike na Kaya Libertador Simon Bolivar a resultá ku e baiskel ta prosedente di ladronisia, despues ku e doño a entregá keho. A konfiská e fatbike hòrtá i a detené e hóben. Un mucha hòmber di inisial CZP di dieseis aña di edat pa enkubrimentu. Último tempu molèster di muchanan riba baiskel den sentro di siudat a oumentá. Molèster dor ku nan ta manehá iresponsabel den tráfiko, entre otro kore hòp, kore na grupo grandi meimei di kaminda, kore sin lus òf kore den multitut den hende etc. KPCN kier enfatisá ku lo atendé di manera estrikto i si ta nesesario lo tuma medidanan ku ta kuadra. Komo ku mayoria bia ta trata di muchanan di menor di edat, KPCN ke hasi un apelashon na mayornan tambe pa papia ku e yu tokante su komportashon i e konsekuensianan ku esaki por trese kuné. Por ehèmpel ku hasiendo esaki ta pone e seguridat di tantu otronan komo di e hóben mes na peliger. Bo ta kousa molèster ku bo baiskel i e ora ei por kita bo baiskel i hib'é warda di polis. Den wikènt ku a pasa polis a detené dos shofèr pa manehá bou di influensia di alkohòl. Djasabra djesun di yüli alrededor di binti pa tres di mardugá a detené un dama di inisial MJJM di 52 aña di edat riba kaya Lodewijk D. Gerards. E sospechoso tabata enbolbí den un aksidente ku su outo. Konforme e maneho di Botsen is Blazen, a hasi tèst di supla kuné i a resultá ku el a konsumí mas alkohòl ku ta pèrmití pa lei. A konfiská su reibeweis. Djabièrnè dies di yüli alrededor di mitar di shete di anochi a detené un hòmber di inisial AAR di 56 aña di edat riba kaya Corona. Un patruya a duna e shòfùr señal pa para despues ku a konstatá komportashon sospechoso di manehá. Durante kòntròl, e sospechoso tabata mustra karakterístika di un persona ku ta bou di influensia di alkohòl. A hasi un tèst di supla kuné i a resultá ku el a konsumí mas alkohòl ku ta pèrmití pa lei. El a haña prohibishon pa manehá di kuater ora. A transportá tur sospechoso pa warda di polis pa kontinuá ku e trámitenan korespondiente. Aki nan lo haña un prosèsverbal tambe. Djabièrnè dies di yüli, alrededor di kuarto pasá di diesdos di mèrdia, Meldkamer Sentral a risibí notifikashon tokante un persona ku a haña problema den laman na Sorobon i a guli awa. Na yegada di polis, presentenan a logra saka e víktima i a tres'é na kantu en espera di ambulans. Miéntras polis tabata na e sitio por a komprondé ku tabatin un di dos víktima, un menor di edat ku tambe a haña problema den laman i a guli awa. Un testigu a deklará na polis ku ámbos persona tabata riba un kayak i a bòltu den laman. Ambulans a transportá ámbos víktima pa hospital pa kòntròl i tratamentu médiko. Djabièrnè dies di yüli a tene un kòntròl di tráfiko riba velosidat. E kòntròl a tuma lugá riba kaminda tras montaña. Ku un laser gun a midi velosidat di vários vehíkulo aserkando. Durante e kòntròl a duna sinku shofùr but pa surpasá e velosidat máksimo pèrmití. KPCN lo sigui tene kòntròlnan di velosidat na vários sitio riba e isla i ta atvertí outomobilistanan pa paga tinu riba nan velosidat. Den bobou de kom semper e velosidat máksimo ta kuarenta kilometer pa ora. I pafó di esaki e ta 60 kilometer pa ora. Djabièrnè dies di juli a drenta keho di ladronisia di un vehíkulo ku tabata stashoná riba kaya Mandolin. Ta trata di un outo kolor rose gold di e marka Toyota tipo Vitz ku plachi di number B seis un 93. Ta investigando e kaso. Señora Shaina Piqueur, funshonario di SZW, a duna redakshon di Energia TV splikashon tokante e areglo temporal di benefisio soshal pa desempleo, ku tin komo meta pa brinda sosten finansiero temporal na personanan ku a pèrdè nan trabou na e islanan bes. Señora Piqueur a enfatisá e rekisitonan i pasonan pa por bini na solisitut pa e benefisio aki. Areglo temporal pa benefisio sosial pa desempleo ta un areglo ku nos ta bai kuminsá kuné pa personanan ku bira desempleá inboluntariamente. Tur persona ku tabata òf ta risibí un salario ku ta biba na Boneiru, Saba òf Statia ta bini na remarke pa e benefisio aki. Un persona ta bini na remarke p'e ora ku e pèrdè su trabou kompletamente, e no mester ta e persona kousante, e motibu kousante ku el a pèrdè su trabou i tambe e mester a traha den e último dies lunanan promé ku el a pèrdè su trabou por lo ménos 26 siman pa e por bini na remarke di esaki. Un Ehèmpel di un persona ku pèrdè su trabou inboluntariamente ta un persona ku tin un kontrakto di un aña, anto esaki a terminá, anto nan no a ofresele un prolongashon di e kontrato. Un persona ku hasi su aplikashon anto esaki wòrdu aprobá ta haña maksimal tres luna di benefisio serka nos. E montante pa luna ta wòrdu kalkulá pa kada persona individual, paso nos ta bai konta tur e entradanan ku un persona tin mensualmente, anto di esaki nos ta kalkulá 75% di dje pa nos por yega na e montante ku e ta haña pa luna. E areglo ta drenta na vigor promé di yanüari 2027 i e petishon por hasiel serka nos na unidat di SZW. Tur persona por subi riba nos website ku ta www.rijsdienstcn.com. Nan ta bai riba e página di Asuntonan Soshal i Labor. Einan nan ta bai na e página di Benefisio Temporal pa Desempleo. Einan nan por lesa tur e datosnan einanan. I tambe mas den fin di aña nos lo bai bini ku un kampaña di informashon pa duna mas informashon tokante di e areglo aki. Komo un di e patrimonionan históriko di Boneiru, Landhuis Karpata ta keda den publisidat. E bia aki no pa su balor kultural, sino pa e malkontentu grandi relashoná ku e proseso di su destaho i futuro desaroyo. E desarayadó lokal, ingeniero Angelo Clarinda, di e kompania Mi Baranka BV, a keda asombrá despues ku gobièrnu insular a ninga nan e derecho pa desaroyá Karpata. Ignorando añanan di trabou, preparashon i esfuerso. Señor Angelo Clarinda ta amplia. Nos a mustra interes den Karpata for di aña 2012. Nos promé karta ku nos a saka tabata den sèptèmber 18, si mi ta era 18 di sèptèmber di 2012, nos a saka un karta, anto nos a kana henter un proseso di traha riba e proyecto, pintele, werken uit. Nos ta intercambia cu gobierno constantemente over di e e e proyecto. Nos a tene presentacionnan na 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 OLB, bo a comprende? Y a traha hopi hopi duro riba e proyecto ey pa diripiente nos tende cu E proyekto ta bai wòrdu ortogá na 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 Cocari dos. Awor nos no tin nada kontra di Cocari, bo komprendé, pasobra tur hende por por partisipá, pero e kos ta yama atenshon si dikon e gobièrnu no a rònt af e kos manera e mester ta ta òf duna tur hende un trabou pasobra un oportunidat, pasobra esunnan ku tabata bezig ku Karpata tabata bonerianonan di pura sepa. Tabata Patrick Strauss, bo tin Michiel Verhoef, bo ta tin Bertica de Palm ku ta ta huntu ku mi, anto ku mi persona. Nos nos a haña sa di Patrick Strauss ku Michiel Verhoef pas na 2015 nos a haña sa di nan. Anto nos a bisa e ora ei no ta problema, nos tur ta boneriano, nos por partisipá na e proyekto, kada un ta hasi un parti. Pero despues nos no a tende nada mas, nos a eigenlijk eigenlijk nan ta kier a tene un aanbesteding si den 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 pasado, pero esei tampoco no a kristalisá. Anto awor aki diripiente nos ta mira ku ta gewoon ya ta bai duna Cocari, anto ya kiko e rèspèt ta pa nos. Anto esnan ku ta bezig ta bai duna Cocari nan sa di nos eksistensia bon bon. Pasobra nan a kana ku henter e trayektoria di tur e añanan ei, nan a kana huntu ku nos. E malkontentu pa e fayo den transparensia di gobièrnu ta sigui krese. Kaminda e preokupashon grandi no ta solamente e pèrdida di e proyekto mes, sino e falta di rèspèt pa e trahadó i profeshonal lokal. Ingeniero Angelo Clarinda ta splika ku for di aña 2012 pa 2013 nan ta den kombersashon i te ku dia di awe gobièrnu no a duna un kontesta formal riba nan plannan. Mi tin e karta, mi a entregá un bezwaar dia 30 di yüni ei mi a entreg'é bezwaar. E bezwaar mi a entreg'é pasobra Toevallig mi tabata wak e reunion di Eilandsraad dia 29, anto mi ta mira gewoon ku nan ta bezig ta gewoon give away Karpata. No meneer, anto mi ta bisa nan e respet a keda. Anto mi ta haña jammer ku gewoon a exclui nos gewoon, sikiera duna nos e respet, tende aki nos ta bai hasi tal tal kos, duna nos e respet. No meneer, pasobra den pasado tabata tin akuerdonan ku James Kroon derover. James Kroon sa bon bon ku nos a tin akuerdonan ku nos a sinta reuní dia promé di aprel di 2014, nos a sinta reuní over di e kos ei, anto mester a traha un besluit pa wak kon ta bai otorgá Karpata e proyekto. Anto ya, tur e eseinan a kai na awa, ke men di nos no haña, nos no tende nada mas Kiko a pasa y awor di repente ta bay ta bay ta bay geef uit. Cua documentacion, mi tin tur correspondencia cu gobierno, mi tin tur documentonan cu nos haña di archief, cu nan a ricibi nos nos documentonan, ke men di tur tur cos ta documenta. Meneer tin prueba tambe por escrito cu di e promesa cu Karpata lo a ser otorga na Mi Baranka? Sí, mi tin un email ku mi a manda pa e tempu ei Jur van der Velde tabata traha pa RNO. Mi tin un prueba ku den un email ku mi a manda pa nan kaminda no kaminda e esei ta wòrdu bevestig. Anto den e email ei tambe mi a kopia e tempu diputado Kroon tambe ta kopiá den dje. Ke men di Esei ta, esei ta vastgelegd. Esei ta, e, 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 e tei. E, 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 e prueba ei, ke e, e, e konfirmashon ei, e tei. Pa e ingeniero Angelo Clarenda, e bataya aki no ta djis pa un tereno, sino pa futuro i derechonan di hóbennan i profeshonalnan boneriano. Clarinda a enfatisá, Boneiru tin talento i kapasidat pa duna direkshon na su mes patrimonionan, sin dependé semper di invershonistanan di pafó. E benefisio ta ta ku bo a kria un, pa promé bo a salba un un monumento. Awor aki su estado ta hopi mas patras ku 14 aña atras. 14 aña pasá ora nos a kuminsá, ainda E e por a wòrdu ku tiki sèn e por a wòrdu recover pasobra el a kaba di bin di un pa un tempu será pasobra Stinapa tabata tin un tempu Stinapa a laga renova renové un tempu anto e e ainda su estado tabata hopi bon ke men di ku por a hasi hopi mas tantu kos awor aki mi kere e ta hopi mas atras e benefisio ta ku Boneiru a tin un lugá ku bo lo krea un ambiente eibounan. Bo bo lo bo lo bo lo bo lo por a mustra historia di e lugá, anto bo lo a salba un monumento kaminda tur hende por a bai. E lugá lo tabata un lugá habrí, kaminda por a bishitá e lugá, tur bonerianonan, turistanan, tur hende por a bai pasobra nos sa ku ei dilanti nan tin un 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 dive spot masha bunita mes, ku hopi turista ta bai bou nan, ke men di nos lo krea algu, anto ta serka di Rincon tambe. Bo lo krea algu nèchi. Bo komprendé? Pasobra e idea di nos tabata ta pa bo a renová e lugá inisialmente, stabilisá henter e zona, promé ku bo disidí ku okey bo ta bai breite uit, traha mas bungalow pa bo pa bo pa bo hasi un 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 verblijf einanan. Anto esei tabata ta e idea, bo a komprendé? Pero ya, kosnan a kana henteramente otro. Kuantu tempu i sèn e kompania boso a invertí kaba den e planifikashon pa e proyekto di Karpata? Esei ta basta sèn nos a hinka den. Ora bon, nos a pinta e lugá ei kompletamente di nobo, nos a traha tur e presentashonnan, nos a papia ku banko, nos a nos a nos a pasa un proseso bastante bastante Extenso pa a cosa. Ami, ya, si bo bai zet e om den sèn den tur e den henter e periodo ku nos a traha riba dje, mi kere bo ta papiando di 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 shen sinkuenta pa doshen mil dòler ku nos a gasta gewoon pa prepará e koi pa Boneiru. Ingeniero Angelo ta presentá e puntonan final di su preokupashon. Clarinda ta enfatisá e importansia ku gobièrnu mester duna kuenta i rason, no solamente na su persona, sino na henter e komunidat boneriano ku tin derecho di sa pakiko ta skohe invershonistanan di pafó riba esnan lokal. Loke ku mi ta spera awor aki ta ku pa handle e trabou, e proyekto aki manera mester handle. Ke men di sea ta organisá un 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 aanbesteding òf ta organisá un un reunion pa tur hende por partisipá. Pasobra kon ku bai bien esnan ku tabata bezig kuné tabata kuater bonerianonan ta ta. Boneriano nasé akinan, kriá akinanan. Bo hombre ta nan tabata traha riba e proyekto ku kurason pa e e e kultura tambe. Inkluso den nos plan ku nos tabata tin, tabata tin un di e ruimtenan ku nos lo a destiné pa un museo. Pa konta henter e historia di Karpata. Pasobra Karpata tin otro nòmbernan promé ku el a haña nòmber Karpata. E siguiente paso ta gewoon, ya, e, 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 mi ta kere ku nan lo bai reakshoná, ke men di, mi ta kere ku nan, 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 nan no bai ignor'é koki kompleto, pasobra bo no por ignor'é. Bo no por tapa, bo no por tapa solo ku un de, ku un dede, pasobra tin asina tantu dokumentashon derover ku, ya, bo por kana hopi kaminda kuné. Bo a komprendé? Ke men di loke ku mi ta ferwagt ku nan ta reakshoná anto bin ku un un proposishon pa pa ku e e e e proyekto ei. Anto handle manera mester handle bo a komprendé? Pasobra nos no ta bibando den un diktadura, bo a komprendé? Te ainda no a risibí un kontesta di Olbc ainda? No, te ainda no a risibí nada nada. Mi ta kere ku E karta a drenta 30 di yüni ei. Mi ta ferwagt e haña un reakshon riba dje si pronto. Mi ta kere nan lo reakshoná si pasobra ya e bezwaar t'ei. E bezwaar a wòrdu hasi, anto nan lo tin ku reakshoná riba dje. Kiko manera lo ke bisa e komunidat ku ta sigui e desaroyo dje proyekto aki? Bon, loke ku mi ke, loke ku mi ke bisa ta ku nos mester ta un tiki mas konsiente, nos mandatarionan mester un tiki mas konsiente ora nan ta bai om ku nos hendenan. Bo komprende? Ora bo ta trata yu di tera, bo ta trata proyekto, bo mester ta un tiki mas konsiente pa bo wak bo hendenan mes. Bon, akinan nos ta biba, No, bo tin profesionalnan kinanan, no ta asina ku e profesionalnan tin ku traha afó, biba afó, anto anto nan tin nan base na Boneiru. Bo komprendé? Ke men di nan tambe por partisipá akinanan den e komunidat aki sin wòrdu ekskluí. Durante di e low season aki na Boneiru, Ludwig Jansen, enfermero di IZB na GGD, a splika ku medidanan di prekoushon ta keda na vigor. Kualke barku ku drenta mester entregá un deklarashon di salú promé ku e turistanan baha. Pa e bakuna di gele koorts, Jansen ta kòrda tur biahero ku vários pais ta eksigí un sertifikado. E bakuna mester wòrdu apliká dies dia promé ku bia pa drenta i tra den e sistema debidamente. Bon, awor aki nos ta den e periodo ku ta e low season, dus nos no ta hañando hopi barku ta bini biniendo Boneiru awor aki. Si nos ta haña un deklarashon di salú. di tur e barkunan ku ta bini òf ku ta drenta Boneiru pa nos por wak kiko ta manifestá òf kiko tin riba e barkunan ku a malesa pa nos por kontrol'é. Si tin algu ku ta fo'i òrdu ku no ta kuadra òf nos no ta komprondé, nos ta subi e barku pa nos wak kiko ta pasando riba e barku, papiando huntu ku e dòkter di e barku pa asina si no tin nada importansia ora ku tur hende por baha fo'i di e barku ei ora. Tur ku ta drenta awor aki Boneiru tin ku entregá un deklarashon di salubridat bintikuater ora promé ku nan drenta Boneiru. Den kaso aki si un hende ta infektá ku por ehèmpel un infekshon di stoma, nan ta keda den isolashon, nan no tin mag di baha for di e boto, anto di nos haña e konfirmashon ku kuantu hende tin i kuantu ta den isolashon i kuantu a rekuperá tambe. Ora ku ta biaha tin sierto paisnan ku ta rekerí pa pasa e vakuna di gele koorts. Ta dikon? Pasobra ora ku bo yega e pais bo pa bo no wòrdu infektá ku e fakun e malesa di gele koorts i pa di dos pa bo no por import'é pa akinan nos akinan nos Boneiru. Dus importante ta pa ora ku bo ta biaha dies dia promé ku bo biaha yama nos na 790 74 74 traha un sita pa bo bin pasa bo fakuna. Esun di gele koorts ta pa eternidat. Dus una bes ku bo pasa e fakuna aki despues di dies dia bo tin protekshon pa eternidat. Bo no sa ripitié nunka mas. Dus sigur dies dia prome ku bo biaha, so digun dies dikon mi ta bisa dies dia, pasobra den e dies dianan ei bo ku bo ta traha e antikuerpo pa bo tin e protekshon pa bo por biaha trankil. Salú Públiko ta lansa un yamada di koutela i konsientisashon na komunidat tokante importansha di pidi tèst di salú seksual. Ku e kampaña GGD ke kibra e tabú rondó di enfermedatnan transmití seksualmente. I duna informashon nesesario pa tur hende por keda protehá. Ludwig Jansen ta duna mas detaye. Soa ta malesa ku ta wòrdu transmití ora di ten relashon seksual. Aki na Boneiru nos a kuminsá ku un departamentu ku ta hasi tèstnan anónimo serka nos poblashon ku nan biba aki na Boneiru. Dus bo por yama nos na un sita, bini hasi bo tèst anónimo i bo ta haña bo tratamentu tambe i bo ta haña informashon tambe balioso pa bo sa Kon kuida bo kurpa i kon evitá di haña malesanan transmití seksualmente. Si bo ke ta un sita, bo por yama yama 790 7373. E parti anónimo e persona tin duna nos un outorisashon si nos tin si e ke pa nos divulgá e informashon di su resultado na su dòkter di kas. Pero en prinsipio tur kos ta keda akinanan anónimo serka nos aki na GGD. E numbernan ku nos haña di e di e soanan nos ta registrá nan den e sistema ku nos ta usando i na final nos por traha un maneho riba dje tambe. Pa kiko nos mester sigui hasi riba e tereno ei òf ke nos tin ku drecha pa sigui mehorá e kuido aki na Boneiru. Ora ku nos tin e numbernan di kada aña pa bo duna un mihó servisio bo ta analisá e sifranan aki wak unda bo tin ku mehorá bo servisio pa e komunidat por sigui bin hasi nan tèst. Fe ora ku nan bin serka nos òf nan tuma kontakto ku nos tur kos ta kana e proseso anónimo. Ora e persona duna outorisashon, nos por divulg'é òf nos por duna su dòkter di kas e informashon ei. Kon ta e number di kontakto? Number di kontakto pa ora ku bo ke hasi un tèst riba malesa transmití seksualmente ta 790 73 73. Oke, ora ku e persona yama e number 790 73 73, nos ta traha un sita mesora kuné i bisa na kua lokalidat e tin ku bini pa e wòrdu di tèst. Nos tin diferente lokalidatnan ku nos ta tèst aki na Boneiru. Kòrda ora ku e persona ni yama, e ta yasa na unda, ki ora e mester ta hasi su tèst. Djaluna último, 13 di yüli 2026, programa di futbòl a inisiá na vèlt di Elion Flores pa desaroyo di talento di e hóbennan lokal pa entrená na Hulanda. Representantenan di ado Den Haag, Kochi Leroy van Dongen, Anything is Possible, i Terrence de Jong di Indepon ta guia i apoyá e proyekto aki pa haña mas hopi ku talento pa bai Hulanda. Awe nos ta na Ilion Flores, Ilion Flores ku un programa hopi bunita pa nos hobennan kaminda ado Den Haag ta ei direktamente pa yuda nos hobennan develop i tambe algun entrenador E coachesnan di ado Den Haag ta ei pa wak nos muchanan, yuda nos muchanan y tambe wak si tin posibilidad pa nan pa den futuro. Ta dos entrenador, scout, coach di ado Den Haag cu ta bani mi presente awor aki cu ta labora na Hulanda cu a bin specialmente pa yuda e siman aki nos hobennan y Indebon Nos gobierno y tambe diferente sponsornan a yuda haci esaki posibel, caminda cu bastante hoben por participa e siman aki na Ilion Flores. E lo tuma luga henter e siman aki, di nuebe ora y meinta te cu diesdos or, e lo termina djaweps awo. I un programa bunita, un programa kaminda nos hóbennan por develop. Mi ke bisa ku ya kaba nos tin un lokal, un mucha hòmber talentoso lokal di fam Bernabela ku ta parti di ado Den Haag na Hulanda i ban spera ku pronto tambe mas di nos muchanan lo yega. Mi nòmber ta Giliandro Leona. Mi ta bibando na Hulanda aktualmente. Mi ta trahando pa ado Den Haag komo scout i team manager. Anderson Bernabela ta un hungadó ku nos a scout dos aña pasá aki na Boneiru. Anto e ta nos success story. E ta hungando awor aki na Hulanda den UG6, awor ku el a bai UG7. E idea aki a kuminsá, bon, entre ami, un amigu di mi Jermaine Winster, Leroy van Dongen tambe. Nos a bini na e idea pa kon nos por hasi posibel òf kria un bridge pa nos hóbennan, nos talentonan di nos islanan pa asina kria chèns pa nan na Hulanda òf den Bo ma bo misa na Europa. Anto asina nos a bini e idea, anto nos a brainstorm, nos a hasi nos a hasi e posibel kaba un bia mas, anto esei a duna nos e hamber pa hasié hopi mas bes, anto kria mas oportunidat pa nos talentonan pa nan haña chèns di bai Europa òf Hulanda. Anto esei ta nos ta hopi éksito, mi ta hopi kontentu ku mi por ta akinan atrobe awor aki, anto mi ta hopi kontentu pa mira kuantu hóbennan a a a skrijf in, a du mee. Ke men, awor ki nos ta bai pa un second success story. Giliandro Leona, scout i team manager di club hulandes ado Den Haag, ta presente na Boneiru e siman aki pa brinda su aporte na kamp di futbòl i diferente aktividatnan deportivo. E aktividatnan aki ta hunga un ròl importante den e desaroyo di hóbennan di Boneiru, duna nan oportunidat pa krese tantu deportivamente komo personalmente. Mijn naam is Leroy van Dongen. Ik heb hier zelf ook jaren gewoond. Ik ken Jermaine al heel lang. We hebben samen heel veel dingen gedaan via de academie. Anything is possible. We zijn hier vanuit Nederland gekomen om de kinderen hier een nieuwe kans te geven. Te laten zien wat ze kunnen. Laten zien hoe ze kunnen ontwikkelen op een goede manier. Met de juiste handvaten. Dus vandaag ben ik ook hier aanwezig om Giliandro te ondersteunen, advies te geven waar we op kunnen letten. En ik ben hartstikke blij hoeveel kinderen er zijn gekomen. Ik denk iets meer dan 100 kinderen. Daarvoor willen we natuurlijk alle sponsoren bedanken. In de bon, in, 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 in het grote geheel. Want ja, we, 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 konden heel veel kinderen laten meedoen op deze manier. De Bucket, Julians, MCB, FFB, Fondation die Wega die Number. En ja, door die sponsoren kunnen we heel veel doen voor de kinderen hier op Bonaire. Ook de kinderen die het misschien wat minder hebben. Dat hun ook een kans krijgen om mee te doen en hun kwaliteiten te kunnen laten zien. En wat vooral het belangrijkste is om plezier te hebben, respectvol met elkaar om te gaan. En aan het einde van de dag, iedereen heeft een droom. En wij hopen een steentje te kunnen bijdragen aan die droom te verwezenlijken. Anderson is een van de jongens die een droom had en die nu in Nederland zijn droom aan het najagen is. En ik weet zeker dat er nog veel meer kinderen hier op Bonaire zijn die die droom hebben. Alleen een eerlijke kans nodig hebben en we gaan proberen om die kinderen een kans te geven. We zijn hier van maandag tot en met donderdag. Elke dag van 9 uur tot 12 uur zijn we hier bezig met trainingen, spelletjes doen. Het belangrijkste is gewoon plezier maken. Plezier samen, respectvol met elkaar omgaan. En aan het einde van de dag is dat wat succes is. En dat de kinderen dat herinneren, dat we aan het einde van de kamp, als we ze vragen hoe heb je het gehad, dat ze zeggen ik heb het geweldig gehad, het was heel leuk. En ik hoop volgend jaar nog een keer mee te doen. En dat we ze kunnen motiveren om bezig te blijven. Televidente, ku e informe aki nos a yega na final di otro edishon di E-News di Energia TV. Nos ta gradisí bo pa bo sintonia i ta deseá bo un felis anochi.